Hola, ¿qué tal? ¿Cómo estás? Tenemos por acá un problema de geometría que viene en el examen de admisión San Marcos. Se tiene un tablero de madera de forma triangular ABC. Las longitudes de los lados son 24, 21 y 36 centímetros. A partir de estos lados, un carpintero desea obtener otros dos tableros, también de forma triangular. Para ello se hará un corte de largo de PM, siendo M punto de AC. De tal forma que la medida del ángulo ACB es igual a la medida del ángulo ABM. Hay el menor perímetro de los tableros resultantes. ¿Bien? Vamos a resolver este ejercicio de la siguiente manera. El tema es semejanza de triángulos y nos piden el menor perímetro que puede tener uno de los tableros triangulares. Bien, lo vamos a hacer de la siguiente manera. Vamos a graficar el triángulo ABC. Lo hacemos así. Por acá tenemos la figura del triángulo. Acá sería lo siguiente. Ahí está, triángulo. Listo, ya está. Y ya está. ¿Listo? El triángulo ABC. A, B, C. Y por aquí M. Listo. Bueno, los lados del triángulo son, el lado AB mide 24, BC mide 21 y todo AC mide 36. Listo. Ya tenemos ya las longitudes de dicho triángulo. Ahora, la pregunta es, ¿cómo podemos determinar el menor perímetro? Lo vamos a hacer de la siguiente manera, aplicando la idea de semejanza de triángulos. Bueno, nos dice que este angulito, que lo vamos a llamar teta, es igual a este ángulo, que también lo vamos a llamar teta. Bueno, vamos a aplicar, ¿sí? Vamos a hallar AM. AM lo vamos a llamar, por ejemplo, AM lo vamos a llamar A. Todo esto lo vamos a llamar A. Si hallamos AM, también podemos hallar MC, ya que por diferencia también podemos obtener el segmento MC. AM lo vamos a llamar A. Bueno, en el triángulo ABC vamos a aplicar semejanza. El triángulo ABM sería semejante con el triángulo ABC. Entonces, se cumpliría que, en este caso, 24 elevado al cuadrado, o mejor dicho, AB elevado al cuadrado, sería igual a AM por AC. AM por AC. Estamos aplicando lo que se le conoce como teorema de antiparalelos. AM, AM es lo que yo quiero hallar. AB es 24. Vamos al cuadrado. AM lo podemos llamar A. Y AC, que es el todo, sería pues 36. 24 al cuadrado es igual a A por 36. Aquí simplificamos y nuestro AM o A tiene un valor igual a 16. Como A vale 16 o AM es 16, eso implicaría que nuestro MC sería igual a 20, ya que 16 más 20 pues sería 36. A que sería 20 entonces por diferencia y nuestro A no salió pues 16. 16. Listo. Ahora, notamos también que el triángulo, el triángulo ABM
ABM y el triángulo ABC son semejantes. Claro, ¿no? Ya que el triángulo ABM sería igual alfa teta, y el triángulo ABC grande sería pues también alfa y teta. Bueno, con respecto al ángulo alfa y con respecto al ángulo teta, podemos establecer una semejanza. A ver, en el triángulo ABM, el que se lo opone a alfa es BM. BM. El que se lo opone entre alfa y teta, bueno, el lado que se lo opone a alfa sería pues 21. 21. Con respecto al ángulo alfa, el triángulo pequeño ABM es BM, y el triángulo grande que se lo opone a alfa pues sería 21. Con respecto al ángulo teta, en el triángulo ABC, al ángulo que se lo pone a teta, el triángulo pequeño es 16. Lo comparamos con el triángulo grande, el que se lo pone a teta, pues sería 24. Y como los dos triángulos son semejantes, aquí es una proporción. Aquí, por ejemplo, pero no en aspa, ¿sí? Nuestro BM sería igual a 21 por 16 sobre 24. 21 por 16 dividido entre 24. Aquí tranquilamente podemos simplificar. Por ejemplo, aquí octava sale 3, octava 16 sale 2. Aquí le podemos sacar tercia. Tercia de 3 sale 1, tercia de 21 sale pues 7. 7 por 2 sería pues 14. Entonces, PM es igual a 14. PM sería igual a 14. Le vamos a cerrar acá. PM sería 14. Entonces, ya tengo este lado. B. ¿Cuánto mide BM? 14. Bueno, entonces, ahora vamos con la idea del semiperímetro. Vamos ahora con el semiperímetro. El semiperímetro es P. Dos veces el semiperímetro pues sería P. 2P. Entonces, esto solamente es una notación del triángulo ABC. Lo comparamos con el triángulo ABC. ABC. Y con respecto al perímetro del triángulo MBC. Triángulo ABC simplemente sería bueno, el triángulo ABC sería el triángulo más grande, pero según el problema, debo comparar los dos triángulos pequeños. Los triángulos que están dentro del triángulo ABC, que sería APM, APM, aquí entonces sería M, porque según dato del problema. A ver, en el triángulo ABM, 24 más 16, 24 más 16, ahí me sale 40, y le sumo 14 en el triángulo ABM, el perímetro sería pues simplemente igual a 54, ya que 14 más 16 más 24 me sale pues 54. Entonces, acá sería 54. Y el triángulo MBC, pues simplemente igual, sumo los lados, 14 más 20 más 21. 14 más 21 sería 35, más 20 pues sería 55.
En el problema nos piden el menor perímetro de los tableros resultantes. El menor perímetro pues sería 54. Clave a letra A. Síguenos para más vídeos y contenido educativo y nos vemos en el siguiente vídeo. Hasta pronto.